Guantanamera, Guardia Guantanamera, Guantanamera, Guardia Guantanamera. Łechają grunta jedzema, a wyjście łoja zima. Nikt się nie goli na kozi, a duchowe wątki. Guantanamera, Guardia Guantanamera, Guantanamera, Guardia Guantanamera, Guantanamera, Guardia Guantanamera, Guantanamera, Guardia Guantanamera. Gambona pulna jak zmiera, to Felixa i Jara Męza. Mój uczułać budzie, na Hawaii mój budzie. Guantanamera, Guardia Guantanamera, Guantanamera, Guardia Guantanamera, Guantanamera, Guardia Guantanamera, Guantanamera, Guardia Guantanamera. Sorry, Schwester Lumbo. Ja, der ist ein ganz starker Knoster, hat den Ingas jetzt nahe. 3 Stunden stehen. Vielleicht, Männer. Der erste Schub jetzt Ignaz. Schub jetzt Ingas. Das ist Schulz ins Benner in Zürich. Schub jetzt geschobener Männer. Hallo, Lucia, mal Lucia. Nein, das haben wir Hocker. Nein, wir dann. Der erste Französer Clemens Kupschina. Beim ersten Mal aus Benner. Der erste Zwinkel Zolz Ruschitz. Wer sagt Kupschina? Alaus Bosset. Wer sagt Kupschina? Alaus Bosset. Der Hund ist Alaus Bosset. Lau, sag mal kurz. Hier du Rasse. Sag mal vor. Hi. Jozef Siłownie, widzicie SG Stychoka. Ta nie zapowachować. Kult. To ma być tak. Hi. A potem na ulgodny sketch. Wieso kein Studium schätze, kurz über pieniędzy. Störste denn sein auch keine pieniędzy. Nein, manche mal, das denke ich ja nie mehr. Ja, so ja, zwingen nie mehr, ja, so nein, das schon mal Bus jetzt. Hi. Nein, weiß ich, der pieniędzy. No, machst du dann wieder pieniędzy? No, hi, nie sehen wir die Übermuschel wieder? Ja. Nie pokażę Übermuschel, nie ci, no, to jest ci. So. Możecie mam jedną kobasu. A, my uśnięse. Puśćcie mu dół, tu kobasu, proszę. Aj. Hop, chodźmy no. So, dalej możemy się moje praszeć postawić. Szkoda gdzie nas w Polonie byli, ze Zjolku. Próbować, na szły. Richtig. A quanto muito no niveau? Tempo aí, tomaste dinheiro, como a sua, né, Felix? Nicho ainda. Hello. A questão é, hello. Tá, se eu custo, vou te dizer, mas se estudar pisão. Tu a besta da dona Angel. Ai, estudar, mas não baixa. Teste baixa no street. Gut. Noch der baixa não. Hi. Jo, ne, teste baixa não. Hawaii. Also, potom dnes je to Preise do Hawaii, do som ja praju. Ali pomožete da me Grünmuscheln Ameriki, je dieses Engelski jen. Kada to rekao? Hej, gehen! Kong je Koščice! James Cook je ovo. A ti je tu tam šiju. Ajde, jedno. 1700, ha?
da masz? Gdzie se? Kajgasz? Gdzie se? Szulą? Gdzie dają? Damy? Ty damy? Gdzie dają? A, często ją masz gdzie? O! 870 to było. 870 to było. No, ja sam tylko was, ten ludzi wyszło, bo tu buchio, a to jest ciężko poszło. Więcej o buchio z jazykiem o łopuszku. Jazyk o łopuszka, każdy na łodzie saskie buchio. So, lubi ludzie, nikie so syncie, runy, to gdzie kus letrać, a za to pochacie, śmieszne, a wiele informacji o sasko ludu. Właściwie nasze dusze bastają. My lecimy ze SSG Stiogu. Proszę.